Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Ten, który kazał zajaśniać ciemnościom, by dzień oświecał cały obszar ziemi, sam w nas zamieszkał i dobrem obdarza przez swego Ducha. Wszyscy jesteśmy żyjącą świątynią żywego Boga, Syna krwią obmyci, wsparci na mocnym kamieniu węgielnym od wiecznej prawdy. Jedno stanowiąc przez miłość i wiarę, niesiemy Pana ukrytego w duszach. Naszym pokarmem jest chleb życiodajny, ofiary krzyża. Co dzień prosimy w tym świętym przybytku naszego Ojca, aby nas wysłuchał. Myśli i serca napełnił pokojem swej obecności. Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, niech będzie chwała teraz i na wieki. Kościół dążący do zdrojów zbawienia, niech wielbi Boga. Amen. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie. Jak miłe są Twoje przybytki, Panie zastępów. Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków Pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta. Przy ołtarzach Twoich, Panie zastępów, Królu mój i Boże. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie wielbiąc Ciebie. Szczęśliwi, których moc jest w Tobie, którzy zachowują ufność w swym sercu. Przechodząc suchą doliną, w źródła je zamieniają, a wczesny deszcz błogosławieństwem ją okryje. Mocy im będzie przybywać, ujrzą na Syjonie Boga nad bogami. Panie zastępów, usłysz modlitwę moją. Nakłoń ucha, Boże Jakuba. Spójrz, Boże, tarczo nasza. Wejrzyj na twarz Twojego pomazańca. Doprawdy dzień jeden w przybytkach Twoich lepszy jest niż innych tysiące. Wolę stać w progu domu mojego Boga, niż mieszkać w namiotach grzeszników, bo Pan Bóg jest słońcem i tarczą. On hojnie darzy łaską i chwałą. Nie odmawia dobrodziejstw żyjącym nienagannie. Panie zastępów, szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie. Chodźcie, wejdziemy na górę Pana, do świątyni naszego Boga. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni Pańskiej mocno osiądzie na górskich szczytach i ponad pagórki się wzniesie. Nadciągną do niej wszystkie narody. Liczne plemiona pójdą, wołając: chodźcie, wejdziemy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba. Niech On nas pouczy o swoich drogach, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo wyjdzie ze Syjonu i z Jeruzalem słowo Pana. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami, osądzi sprawy rozlicznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na pługi, a włócznie swoje na sierpy. Naród przeciw narodowi nie wzniesie już oręża i nie będą się więcej ćwiczyć do wojny. Chodźcie, domu Jakuba, postępujmy w światłości Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chodźcie, wejdziemy na górę Pana,
do świątyni naszego Boga. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię, każdego dnia głoście Jego zbawienie. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów, rozgłaszajcie cuda Jego pośród wszystkich ludów. Wielki jest Pan, godzien wszelkiej chwały, budzi trwogę najwyższą, większą niż inni bogowie, bo wszyscy bogowie pogan są tylko ułudą. Pan zaś stworzył niebiosa, przed Nim kroczą majestat i piękno, a potęga i blask w Jego przybytku. Oddajcie Panu rodziny narodów, oddajcie Panu chwałę i uznajcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Przynieście dary i wejdźcie na Jego dziedzińce. Uwielbiajcie Pana w świętym przybytku. Zadrży ziemio cała przed Jego obliczem. Głoście wśród ludów, że Pan jest Królem. On świat tak utwierdził, że się nie zachwieje. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie świat sądził sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Mówcie i czyńcie tak, jak ludzie, którzy będą sądzeni na podstawie prawa wolności. Będzie to bowiem sąd nieubłagany dla tego, który nie czynił miłosierdzia. Miłosierdzie odnosi triumf nad sądem. Bóg jest miłosierny i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Bóg jest miłosierny i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. On odpuszcza wszystkie nasze winy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg jest miłosierny i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Błogosławiony jesteś, Panie, nasz Boże. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu
i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie, nasz Boże. Pan Bóg powierzył ludziom ten świat, aby zgodnie współpracowali ku chwale swojego Stwórcy. Wznieśmy do Niego gorliwe modlitwy. Niech nasze czyny wielbią Ciebie, Panie. Błogosławimy Cię, Boże, Stwórco Wszechświata, który powierzyłeś nam dobra tej ziemi i aż dotąd zachowałeś nas przy życiu. Niech nasze czyny wielbią Ciebie, Panie. Wejrzyj na nas, gdy podejmujemy codzienną pracę i spraw, abyśmy współdziałając z Tobą pełnili Twoją wolę. Niech nasze czyny wielbią Ciebie, Panie. Niech nasza dzisiejsza praca będzie pożyteczna dla braci, abyśmy wraz z nimi budowali doczesną społeczność zgodnie z Twoim upodobaniem. Niech nasze czyny wielbią Ciebie, Panie. Otaczaj opieką nas i wszystkich, z którymi się dzisiaj spotykamy. Obdarz nas radością i pokojem. Niech nasze czyny wielbią Ciebie, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie Boże, Królu nieba i ziemi, kieruj i uświęcaj dzisiaj nasze dusze i ciała, nasze myśli, słowa i uczynki. Spraw, abyśmy postępowali według Twoich przykazań i przy Twojej pomocy, unikając grzechu, dążyli do wiecznego zbawienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.